c'est qu'on a ici? Ah mec, hello. Jocelyne, ce qu'il fait en Suisse. Et de l'autre côté, Découverte de Suisse. Menga. Martin Bonsoir. Menga. Ça va ça? On va se marrer. I'm looking out. I'm looking for a way now. Attends. I'm falling down. Le mec est en 2070 dans sa tête en fait. Out of place now.